Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga, talangofua. Potu folofola, Sione vahe 3 veesi 36, ko ia ʻoku ne tui pikitai ki he ʻAlo, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ka ko ia ʻoku ʻikai te ne talangofua ki he ʻAlo, ʻe ʻikai te ne mamata ia ki he moʻui, ka ʻoku nofo maʻu kiate ia ʻe he houhau ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Sīsū, ko e tokotaha talangataʻa au. Talangataʻa ki ho tuʻutuʻuni, talangataʻa ki heʻeku ongo mātuʻa, talangataʻa he taimi kotoa pē. Pea u ʻilo he ʻaho ni, tā ʻoku nofo ʻa e houhau ʻa e ʻAfiona ʻiate au, he ʻoku fehiʻa ʻa e ʻAfiona ki he faikovi ʻo hangē ko au. Fakamolemoleʻi au Sīsū, fakamolemoleʻi ʻeku ngaahi talangataʻa. ʻAloʻofa mai kiate au, veteange ʻeku kovi kotoa pē, pea ʻoku ou fakapapau he ʻaho ni, te u moʻui talangofua kiate koe. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe, ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni, tā ko e talangataʻa ʻoku fakatupu houhau ki he ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai te tau fiemaʻu ke houhau mai ʻa e ʻEiki kiate kitautolu, he te tau iku ki he mate taʻengata. Liliu leva ʻetau tōʻonga moʻui, ke tau moʻui talangofua, he ko e palōmesi ia ʻa e ʻOtua, ko e moʻui taʻengata. ʻAki hoʻo lotu maʻu pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē hoʻo moʻui, pea ʻe tali lotu ʻa e ʻEiki maʻau. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.